Mi tampi in tilian ih ruangah harsatnak an ton lai ah a kawhhran zumtu u le nau hi zat damsak te caan ṭha in petu kan Pathian hming thangṭhat um ko seh. Amen. Bible Thianghlim ka run siar ding. A simphuan lam kan ti thei lem lo ruangah tampi ka run siar ding. Tirhthlah a tumpi 2, a fate 44, tirhthlah a tumpi 2, a fate 44 in zumtu pawl hmuahhmuah cu an pawlkom aw ih thurual zetin an thil neihmi tla an ṭawm aw. An thilri neihmi le an hlawn thil pawl tla an zuar ih an ngahmi tangka cu an ṭulnak vekin an zem aw. Nikhat hnu nikhat biakinn sungah an tong aw. An inn ah rawl an ṭawm aw ih tangdornak le lungawi thanuam in an ei tlang. Pathian an thangṭhat ih mi hmuahhmuah hnenin mithmai ṭha an ngah. Cule nitin tein Bawipa in an pawl ah rundamnak ngahtu a bet vivo. Kan siar bet ding Korin kuat khat, tumpi 1 a fate 10. Ka u le ka nau tla, nan lak ih ṭhenṭheknak a um lonak dingah thinlung rual aw tein um hram uh, tiah kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in ka lo dil a si. Rualrem zetin thinlung khat le tumtahnak bangrep in um uh. Siar bet rih ding. Korin kuat khat a tumpi 14 a fate 26. Korin kuat khat a tumpi 14 a fate 26 ah. Ka u le ka nau tla, ka sim duhmi cu hitin a si. Nan khawm awk tikah mi pakhat in hlasak a duh ding, a dang in thuzirh a duh ding, a dang pakhat in Pathian hnenin thuphuanmi a nei ding, a dang pakhat in theih lo ṭong ih ṭong a duh ding ih a dang pakhat lala in theih lo ṭong ih ṭongmi kha a ti caan le a duh ding. Ziang bangtuk a si khalle kawhhran cawmdawlnak hrang lawngah tuah siseh. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian in thluasuah pek sak hram seh. Amen. Tuizan ah kan ruah tlang ding ih ka duhmi cu Pathian mithmai zoh in timi thulu kan tlang ding, thla kan cam ta ding. Duhdawtnak le zaangfahnak khat Bawipa kan Pathian, kan parah na ṭha ih mi tam tak harsatnak an ton ih lai caan khalah Bawipa, na kawhhran mi le fate pawl cu lungawi aipuang tak tein nangmah lo bia le lo thangṭhat in tikcu le caan ṭha in pe ih Bawipa, na thluasuah cotu kan va si so. Na thluasuah kan co zia hi theithiam ih Bawipa, nangmah ih lungawi thu a simtu fanu fapa in siter hram aw. Tuizan caan khalah Bawipa, kei na salpa santlai lo zet cu Bawipa, na thuthang ṭha puang dingin tim ka tuah ih zianghman ti thei ka nei lo ih Bawipa, nangmah sawn hi hmur le ka hmangin Bawipa, kan ṭul kan poimawh, kan baksam kan tlaksamnak theitu nangmah sawn in thazaang thar in rak pe fingfing dingah na umpi, na cencilh, na lamhruainak dil in Jesuh Khrih hmingin thla kan cam si kan biakmi kan Pathian. Amen. Amen. Hi ka lung a awi zet, ziangahtile mino hruaitu tampi an um ih lai ah, kawhhran upa tampi an um ih lai caan ah duhsaknak tein caan ṭha in pe ih ka lung awi zet. Ih Martial Thawnglam tlangval tiah si ke maw ka ti. Ka lung awi zet. Ih cuih sin a sim duh kha cu kawhhran timi hi kan zir awknak ding, zumtu pawl kan serhriam awknak ding a si ih, curuangah zokhal thanau lo tein ṭuanvo in pekmi tete, ziangkim kan ṭuanmi hi Pathian sunlawinak a si hram seh. Ih mitun thutlangpi ka run hrilmi Pathian mithmai zoh in timi Jesuh Khrih a thih hnu ih zumtu pawl umtudan hmasa bik ah kan zoh ding ih lungrual tein an um, an neihmi an hlawm aw khawm ih an ṭawm aw khawm. Duhdawt aw tak tein, tangdor tein an inn an ei tlang ih cutikah an lakah ih Pathian rundamnak ngahtu an pung nikhat hnu nikhat an karh vivo timi kan hmuh tikah ih kannih khal lungrual tein Pathian mithmai zoh ih ke kan kar ih pakhat le pakhat theihthiam awk tonnak kan nei a si ahcun kawhhran timi zumtu u le nau pawl kom Khrih ih a kawhhran timi hi ih kan lakah Pathian thluasuah in pe vivo ding. Amah zumtu kan mai lak rori khalah thazaang cak lo deuh in thazaang cak sinsinnak kan nei vivo ding. Ziangahtile kan biakmi hi a nung Pathian a si ih amah mithmai zoh ih ke kan kar lo ve te cun kan hrangah in hlawhtlinnak ziangtik lai caan khal in pe ringring ṭheu. Ih cuih sin ka rel duh pakhat cu ih kawhhran thuhla lamah ka run rel tam tuk ih ziang ruangah tile ih Paul in Korin kawhhran hnenih ca a rak kuatnak san hi rualrem lonak, khat le khat hmuhthiam lo awknak, khat le khat duhdan bang aw lo maw? Khat le pakhat in hlasak a duh caan ah pakhat in thuthang ṭha sim a duh ding ih pakhat in thlacam lamah thaw zet ih Pathian mithmai zoh ih ke a kar lai caan ah pakhat in le khun thangṭhatnak hla, pakhat in le thangṭhatnak ih Pathian sunlawinak thu le hla lamah ke kar a rak duh. Jesuh Khrih ih kawhhran sungah Kan duhdan a bang lo cio ding tunah a si lo maw? Pakhat in hla hruai lam a thawt zet lai caan ah pakhat in thlacam lam ah a thawh ding. Pakhat in aw ring zet hla sak a duh lai caan ah pakhat in nin um tla rak ti thei. I sim duhmi cu zumtu kawhhran, Pathian in amah zumtu pawl in kawhhran ah kan pumkhatnak cu Jesuh Khrih a si. Kawhhran in kan lut ah Jesuh Khrih a si. I cu ruangah ziangkim kan duh kan ṭuanmi kawhhran hrang i ṭhathnemnak a neimi kawhhran hrang i thazaang ṭha kan si cio theinak dingah Bible zoh lo in siar caan, Bible zoh lo in thih a caan khal le khon hihi Pathian hnaṭuan a si timi ruahnak cohlan dan khi kan thiam kei uh. A te nau tuk ti a um lo. Solo in ti caan ta le khon Pathian hmai zoh in i kan nu solo in thi a kan himi hla leng sak a si lo i ka ti. A ziang khal le khon a siar dan ka siar suak ding timi tumtahnak ka nei. I sim duhmi cu tuizan caan ah ta mi hmai ah ka ding dah lo. A cawng ve zet cu maw tuzan hi. I asinain kawhhran timi hi kan zirawknak ding, zumtu pawl kan zirawknak ding, kan ser ṭhat awknak ding, kan tat hriam awknak ding kawhhran, Jesuh Khrih kan lu, kan kawhhran a si timi hi tuzan caan ah a thar in ka rel duh. Duhdan bang aw lo timi zawn ah hin ka rel bet duh cu. Kan lakah mi pakhat in Pathian mithmai a zoh i ke a kar caan ah thianhlimnak tampi thawn a zuam thei ding. I tuzan caan i nang hmaikai ka din tikah i keimah lawng hi in hmuh a si lo. Ziangahtile ziangmi ka duh, ziangmi ka tuah ṭheu, ziangvek minung ka si timi in hmu thluh. I a cumi zawn le ve ten anih cu a cu e kha e maw i kan sualnak kan palawknak hmuh awk hi kan hmuh a tengteng si. I a cumi lai caan ah tuzan caan ah tla i keimah sinak le keimah ziaza zoh lo tein Pathian hmai zoh tein i Pathian thuthang ṭha a si timi Pathian hmai zoh te i in cohlan sakal ka beisei. Kawhhran timi hi pulpak nunnak khalah kan rak rel vivo zik i mibur mi umkhawm kan si tikah hin lungrual lo olte, thurual lo ta olte. I cucu si Paul in Korin khua pawl hnen a cakuatnak san bik an duhdan a bang aw lo i an pawmdan tla bang aw lo. Hrekkhat in kei cu Paul i pawl ka si, kei cu Apollo i lamṭang ka si, kei cu Peter lam, kei cu Khrih lamṭang an ti celcel tikah an kawhhran kha lungrual thei nawn lo. Lungrual tein Pathian an sunlawih an thangṭhat thei nawn lo tikah Paul in i Korin khua pawl hnen i ca kuatnak a si. I himi hi zoh in kannih zumtu u le nau, Pathian i duhdawtmi, Pathian in amah zumtu a kawhhranmi kan si. I cu ruangah Pathian hmai zoh tein Pathian hmai zoh i ke kan kar tikah hlasaktu in hla a saknak caan khalah minung lam cun beiseinak kan nei. Kan saya le kan hawipi pawl i na ti ṭha tuk, na thiam ti awk tla kan beisei cio cu maw? Si lo maw? Ziangahtile minung cu porh kan duh, lawm kan duh, upat ṭihzah tla kan duh ngaingai. A si lo len kan nau le in Bible zoh lo an siar caan ah tla, tuzan cu na ti ṭha riai ti awk tla kan duh thu. Solo dah lo in solo thangṭhatnak hla a sah caan ah, kha nang cingcing ziang na ran zuam thei kan duh thu a si lo maw? Zarhpi ni ah sungkim tein an rak khawm hlet lo innsungsang pakhat cu pastor ta in, kawhhran upa ta in, nannih sung cingcing sungkim tein nan rak khawm thei ti awk ta kan beisei thu. Minung thinlung cu i sim duhmi cu ziangkim kan tuah kan ṭuanmi hi minung khat le khat i ṭihzah awknak va si sawn loin a te bik ihsin a tum bik tiang kan ṭuanmi hi Pathian mithmai zoh in kan ṭuan kei uh, kan tuah kei uh, kan ti kei uh, kan pe kei uh, i kan sim kei uh, kan phuang kei uh timi hi tuzan ah a thar in ka sawm aw duh. Mi tampi in mah hman i thlun thei lo i cuti kha ti kan ti aw celcel ṭheu a dik zet. Asinain tuzan caan ah i keimah i tuah theimi, keimah i thlun theimi ka sim ka phuang a si lo. Kan ti kei uh, tutin kan ṭuan kei uh, tuti sawn in kan ti kei uh ti sawm awknak si. I cumi tla ka rel hmaisa duh. Ziangahtile i keimah hi ka sinak in thei thluh. Ziang ruangah ti len a inn lam tla in ve thei zet ka si. Ziangahtile zumtu nun ah cak lo zet maw? Mah ṭawnṭai em em sisi ka si tikah hin tuizan caan ah Thuthang ṭha phuan ding tla hi ka ṭih zet, zarh khat sung liang lu helh kam in ka um. Ziangahtile Pathian thu phuan hi a ol lo. Hi cu tikah hin i tim ka tuah, Bible cang ka von hawl sin ka hmu thei lo. Cu lai lakah thil dang rak tuah duh thawn. Cuti vek tete in sim duhmi pakhat cu kan zuam cio ding. Pathian hmai zoh in kan tuah kan ṭuanmi hi Pathian sunlawinak hrangah siseh, ziang ruangah ti len Jesuh Khrih ah pumkhat kan si i kanmai duh dan le kanmai ngai dan, kan ṭhati dan men in kekar ding ta kan si lo. Pakhat in kan duh dan lo le Kan lunghmui lo zawng te ke a kar caan ah a cuti kha ti, ti aw lo tein a hung ṭhang lian vivo ke Pathian thu ah lungrual tein thupawm dan tla a thiam ding sisi ti awk vekin maw? Kan lakah hin minung zoh aw lo tein Pathian mithmai zoh in ke kan kar kei uh. Cuti vek a si tikah, cuti vek i ke kan kar thei le ve tein Pathian kan parah a lungawi ding i kan tuah kan ṭuanmi, kan kawhhran kekarnak, mimal pumpak nitin kan nunnak i kan tuah kan ṭuanmi ziangtinkim khalah hin Pathian sunlawinak a lang vivo ding. Paul in a ti bangin ziangkim kan tuah kan ṭuanmi hi Pathian sunlawinak hrangah kawhhran hrang i ṭhathnemnak, kawhhran hrang i thazaang pakhat a simi zumtu u le nau kan si theinak dingah hin Pathian mithmai kan zoh hi a ṭul in a poimawh zet. Tuisin ka rel bet duh. Mibur umkhawm, zumtu pawl umkhawm timi hi kilkhawi kan har ngaingai, keimah i sin thokin. Ziangahtile khun tunai caan te hi ṭhal caan a si. Himi kan sayanu le sayapa te hi mi rong tlawng i thla rong cam le thuthang ṭha tawi te mi rong sim bek hen tum lo maw si ti mah te ruahnak maw? Saya le par i beiseinak hi a vong um tikah hin lungawi lo ngol bang ta hi olte si. Kawhhran sungah hin zumtu mibur kan umkhawm tikah kei men hi ziang an member ah ta an siar lo si ke maw tla ka ti zing zuak sau te. Ka ti ngaingai tinak va si lo in maw? Minung in beiseinak, kan kiangkap le kan zumpi unau par i si beiseinak kan nei ṭheu. Kannih innsungsang te in va rong pal dah lo ve himi Dimawi khuasung rori um si ti vek tla um thei hau kho. I sim duhmi cu, cu vek ruahnak a um le ve tein Pathian hmai kan zoh a ṭul. Cuang vek i ruahnak ka neih zik zawn le ve te Pathian hmai ka zoh cun theihthiam awknak a ra mei. Ziang Dimawi khuasung ummi kawhhran thil ṭul tampi nei ding si, si lo maw? A si lo len tuah ding tampi a nei thei si. In rong tlawng tengteng lo tan thlacamnak in neihsak ringring ding si si ti awk vek. Kan mai ruahnak, kan mai ngaidan men hin zumtu u le nau khat le khat karlak ah hin thil hi kan tuah lawk ding a si lo. Kan ṭong suak lawk ding ta a si lo. A hmasa bik ah Pathian hmai zoh ta in thil kan ti tikah khati vek i ruah awk thiamnak, khat le khat theihthiam awk tonnak kha Pathian mithmai kan zoh ve te ihsin kan hnen i um Immanuel Pathian hman theih ringring, a mithmai kan zoh theih ringring, a mithmai kan zoh le ve tein khati vek ruahnak kha, khati vek lungput kha a rong thleng i a ziang phone tal in na hna na sem rem maw cu e kha e ti awk tla ka rak beisei ve dah. Pathian mithmai zoh thu ka van ruah le ve te cun zarhtin dam tein kan tong aw si si. A si lo le khun anmah an innsang a sin thlacamnak in neihsak ringring ding a si si. A ke khan hi ka tili tuk ti awk vekin mah thiam lonak maw, mah thiam awk lonak lungput hi Pathian mithmai kan zoh le ve tein Pathian in pe ṭheu. Cuih ruangah rual le pi tuah mino tla pawl kom te kan um. Pakhat le pakhat duhdan a bang aw lo ding. Mai thu hman ṭengṭeng tum le mai ruah mai ngaidan si lo i pawlkom le zumtu umkhawm kan van umkhawm le ve tein mai thu a dik bik, a ṭha bik ti siang lo tein, nang khal na thu tunṭum cu a dik si, tunṭum na thu kan thlun ding. A si lo le, tunṭum cu ka ruah dan hi a ṭha ko lo maw? Ṭha der lo tein kan lu in tuamkhawmtu Jesuh Khrih a sinak hi thei in khat le khat ṭihzah upat aw ton thiam uh si. Ani ruah dan cu, ani cu a thu lawnglawng an duh ti aw siang lo tein, kan tlin cuang lo dingmi thil a si. Cucu kan kawhhran member leng kan mal si, mino leng kan mal si ti vek i mai ruah ngaidan men i kan ṭong suah tikah cun kan bu sungah, kan kawhhran sungah zumtu u le nau kan lakah thanaunak a rak cang thei. Zumtu u le nau timi keimah i ruangah mi pakhat hi a tha a nau pang maw? A si lo le khon a kekarnak ka kham ka awk ai pang maw, ka dawn kham pang maw timi ruat aw in kan mai ruah dan in thil tuah hlukpi ding ta kan si lo. Kan mai mi pakhat kan va hmuh dan men ṭong suak dukpi ding ta kan si lo. Ziang ruangah ti len nitin bulpak kan nunnak ah Jesuh Khrih kan lu a si vekin Jesuh Khrih kan pumkhat awknak hmang thiam in khat le khat kan hmuh awk dan, khat le khat kan ruah awk dan, khat le khat par i kan lungawi lonak, kan lungkim lonak pawl kha kanmah lam a si va ti bukpi lo in Pathian hmai kan zoh hmaisa ṭheu kei uh. Cuti vek i ke kan kar a si len kan lakah rualremnak a um ding, kan rualrem le ve tein kan lung a awi ding, kan lung awi si le khon kan cak ding, kan cak a si le khon Pathian a sunglawi thei ding, Pathian hmai zoh in ke kan kar kei uh. Pakhatnak ah David siangpahrang nunnak kan zoh hmaisa ta ding. David siangpahrang cu Bethlehem khua i Jesse fapa a pariatnak a nauta bik a si i, Pathian in Samuel hnen i Pathian in Saul a hnon le ve tein Pathian in David cu hriak cuh dingah Samuel, Prophet Samuel hnenah thu a pek i, cule ve tein Prophet Samuel cu Bethlehem khua ah a feh. Himi zawn in zoh ka duhmi cu Jesse cun fapa a nei, tampi a nei i a rinsan deuhmi le hi cu a si ko ding e, Pathian i hrilmi, Pathian i hriak thuh dingmi cu hi a ruahmi pakhat kha a rak hruai tikah amah cu pa piang zet maw, piang zet, cah hmel zet kan ti kei cu ruangrai ṭha tak a si. Samuel hmanh in himi cu a si ko ding e ti a ruah lai ah a si lo. Ziang ruangah ti len Pathian in khami cu ka hnonmi a si. Milai cun a lenglam nan zoh i kei cun sunglam ka zoh a si a ti tikah a ko vivo, a ko vivo tikah a fapa a kawhmi sun cu an cem tikah Samuel in a dang a um lai maw a ti. Cu tikah a nauta bik David cu a um i hramlak ah tuu a khal a ti. I cu tikah David cu a ko i a kawhtir i cuih si hriak a thuh. David cu hriak a thuh le ve tein Pathian Thiang Thlarau in a umpi i David khal in Pathian hmai zoh in ke a kar. I cuih sin Pathian in a thu ngai lo, a mithmai zoh lo i ke a kartu Saul siangpahrang a hnonmi pa cu i thlarau sual in a luah khat tikah thlarau sual a luah khattu pawl a luah khat caan i a buai caan i damnak petu dingah, awnmawi tumtu dingah David cu Saul inn ah a thleng. Himi zawn i ka lak duhmi cu Pathian in nang le kei in hril i in kawhhran i amah zumtu in kawhhranmi kan si le ve tein Pathian in kan hnenah a um i Pathian mithmai kan ti, kan zoh i Pathian kan ṭihzah thiam a ṭul. David cu tikcu caan a ron her i Pathian in ral nehnak a pek. Goliath tla a thahsak, a thahter, cahnak a pek i a kilkhawi. Pathian mithmai zohte i ke a kar i tikcu caan a hman lai ah a tuahmi ziang tinkim ah hlawhtlinnak a pek. Saul siangpahrang in a thawng a sawm i a thah lai khalah David cun a thawng a za in a that. Ziang ruangah ti len Pathian cu a hnenah a um i Pathian in lam a hruai. Nehnak a pe i cahnak a pe. Tikcu caan a rong her i Saul in David cu a nahsit a huat, thah a tum tikah David cu a tlan. David a tlan i a relh sukso ah a tlan. Himi zawn ah Saul siangpahrang in David cu thah tum in hawl hmansehla Pathian mithmai a zohtu, Pathian a zum i Pathian ṭihzahnak thawi ke a kartu David kha Saul in a that thei lo. Saul le a ralkap pawl i thah theih a si lo. Voi tampi David in Saul siangpahrang cu that thei hmansehla David siangpahrang in a ralkap pawl hnen a timi cu Pathian in hriak a thuhmi cu Pathian amah in tuah a sam ko ding, kei i tuah ding a si lo, Pathian hmai kan zoh ding tiah a ralkap pawl hnenah a ti. David siangpahrang in Pathian hmai zoh i ke a kar lai caan ah a hlawhtling. Pathian in a umpi, Pathian in cahnak a pe, ral nehnak a pe. Kannih zumtu pawl khal hi Pathian hmai zoh ke kan kar ve tein kan tuah kan ṭuan ziangkim ah kan hlawhtling. Kan tuah kan ṭuanmi ziangkim ah lungawinak kan nei. Kan farah kan lian lo a va si hmanah tla lungawinak in kan khat. Pathian khal in kan lam in hruai i ziangtinkim a semrem, a semrem lo bik lai caan khalah Pathian mithmai kan zoh le ve tein semremnak, cohlan thiamnak, lungawinak Pathian in pe ṭheu a si. Tikcu caan a rong her i David cu a tawi zong kan rel i Saul siangpahrang a thih hnuah Judah siangpahrang a rong cang. Judah le Israel do awknak tla a ron um i cumi hnuah Judah le Israel siangpahrang David in a ron ṭuan tikah Samuel uk hnihnak a tumpi 11 a fate 2 lam kan zoh tikah cun kan hmu thei. Nikhat cu David siangpahrang cu sun i a colh ṭheunak diphun par ah a kai i cutawk par i a feh rero lai caan ah nunau pakhat ti a kholh awk lai a hmu. Amah cu mi mawi zet a si a ti. Nunau pakhat ti kholh awk lai hmuh ngelcel khal cu ti au. Mipa ṭheu hi cu nunau mawi deuh le pian mawi deuh kan hmuh i kan mawtaw mawng phah ta hi ti hrawng maw? Si lo maw? Tawkfang kan feh lan hnu khal no cih hman hrawng hei bih lai maw? David siangpahrang in a hei hmuh le ve tein zoso a si ti theifiang dingah mi a thlah tikah amah cu Eliam i fanu Hit mi Uriah i nupi Bathsheba a si thu kha a thei. Cutikah a kawhtir i cuihsin a ihpi. Himi zawn in zoh, lak ka duhmi cu David in a mit duh zawng, A mit ih mawi a ti zawng, a thinlung ih a duhmi, a taksa ih a hiar zetmi a hmuh tikah Pathian mithmai zoh lo. Himi David ih palhnak a si. Malte ka rel san deuh ta len i thinheng ka si lo. Zumtu kan nunnak i lak ka duhmi pakhat cu kan mit ih mawi kan ti zawng kan hmuh caan, kan thinlung in a duh zetmi thil kan hmuh caan, kan hmaika ih a ra thlen caan ah, cun kan taksa ih hiar hal zetmi thil a ra thlen caan ah zumtu tampi kan bah ṭheu. Pathian mithmai zoh ding ti thei si in kan zoh duh lo pang ṭheu. Keimah a sin thok. Himi hi zumtu kan tluk bah ṭheunak, kan ṭhansohnak ding le zumtu kan kekar in dawn khamtu thil a si ṭheu. Cuih ruangah kan mit duh zawng kan hmuh caan, mawi kan ti zetmi kan hmuh caan, kan thinlung ih a duh zetmi kan hmaika ih a thlen caan, kan taksa ih a hiar hal zetmi kan hmaika ih kan tuah tengteng thei ih a ra thlen caan ah hin, himi caan ah hin si Pathian mithmai kan zoh ṭheu a ṭul. David siangpahrang cun Pathian mithmai zoh lo ih a duhnak thil a tuah le ve tein Pathian a parah a lungawi lo. Pathian ih cawhkuannak a tuar. Zumtu nang le kei Pathian fa kan si. Pathian mithmai zoh lo ih kan duh thil kan tuah, kan duh dan bik ih kan um, kan tlangleng tikah Pathian cawhkuannak in pe ṭheu a si. Kawhhran ih ka rat hi, ke ka kar hlan ka ti men kei cu Pathian in lam in hruai, thluasuah in pe, hnaṭuannak semrem takin. Asinain kawhhran ah ka lang dah lo. Ka umnak hmun ah Marcel Thawng te ah ka nuam, keimah tein ka nuam aw, ka in ka ei, tikcu caan ka hmang liam. Asinain kha Pathian duh zawng a si lo. I ka tuahmi rah cu keimah in ka seng i, mumal nei lem lo maw, mai nuam tawl phah i tikcu caan ka hman tikah Pathian in cawhkuan i pe mai. Mawṭaw min in tehsak, tuisun ni tiang leipar thawng tel nei in kan sam rero. Sim duhmi cu Pathian mithmai zoh lo i ke kan kar le ve tein kanmah ah hin a thleng ringring. Kanmah ah hin Pathian cawhkuan kan tuar ringring. David siangpahrang khal cu Pathian a par i a lungawi lo le ve tein Pathian in profet Nathan a hnenah a thlah i Pathian in cawhkuan a pe. Na tesinfa pawl san khat hnu san khat sar thih nan thi ringring ding a ti. Na innsungsang ihsin buainak harsatnak a lo petu ka suahter ding a ti. Nang cun a thup tein sualnak na tuah nain kei cun sun khua eng lakah na nupi pawl cu mi nan sualpi ding a ti. Cun a netnak pakhat i a simmi cu Pathian in a lo zaangfah i na nunnak cu a zuah ding, asinain na fapa a thi ding a ti. An siar thlak vivo tikah Uriah i nupi a neihsakmi Bathsheba thawn an fa hmasa sawn kha a thi a si. Zumtu u le nau kan nunnak ah thil a fate a tum ti um lo i kan tuah kan ṭuannak dingah Pathian mithmai kan zoh ṭenṭo kei uh. Kawhhran lam i ke kan karnak khalah nitin kan nunnak mah bulpak te kan umnak kan um caan khalah Pathian mithmai kan zoh ṭenṭo kei uh. Pathian mithmai zoh timi hi Pathian mithmai kan zoh le ve te mi sualnak le mi tlamtlin lonak kan hmu thei lo. Pathian mithmai kan zoh le ve te kanmah te kan hmuh mai. Cucu si Pathian mithmai zoh um dan cu. Minung cu minung kan zoh ve tein an sinak kan va hmu, a tlamtlin lonak kan va hmu si lo maw? Asinain Pathian mithmai zoh cu Pathian mithmai kan zoh le ve tein kan thinheng lai caan i Pathian mithmai kan zoh le ve tein kan mai tlamtlin lonak kan hmuh awk tikah kan thinhengmi nupa parah kan va tuah ngam lo, kan va tuah thei lo. Cucu Pathian mithmai zoh i umtu dan a si. Cuih ruangah Pathian mithmai zoh in ke kan kar kei uh. A pahnihnak ah Solomon nunnak kan zoh sal ding. Solomon cu David le Uriah nupi a neihsakmi Bathsheba thawi an fa pahnihnak a si. Solomon cu Pathian a duhdawt zet i a thu khal a ngai, a thlun zet. Siangpahrang ukatnak a tumpi 3, a fate 5 lam kan von zoh tikah cun Solomon hnenah Pathian a lang i Solomon siangpahrang a ṭuan duh maw? Cutikah Pathian in, "Ka lo pek dingah ziangmi na duh?" a ti. "Ka lo pek dingah ziangmi na duh?" a ti tikah Solomon in, "Minote ka si lai si, na minung hi zat kilkhawi dingah fimnak, thiamnak zianghman ka nei lo. Cuih ruangah na minung pawl felte, dingte i sia le ṭha theithiamte ka kaihhruai theinak dingah fimnak i pek aw," a ti. Pathian mithmai zoh i Pathian a biak i a dil tikah Pathian a parah a lunghmui, a lungawi. Kan siar thlak vivo leng kan hmu thei. Hi cu le ve tein Pathian in a hnenah ral nehnak, lennak, minthannak i dil lo i, na minung pawl fel te ding te i kilkhawi duhnak, uk duhnak i dil i ruangah na dil lomi tiang ka lo pe ding a ti. Minthannak lennak a pe. Solomon in Pathian mithmai zoh i ke a kar i siangpahrang a ṭuan lai caan ah Solomon a lian zet, a ṭhangso zet, a fim dan tla cu maktara a si. Leitlun hmun kip ihsin a fim zia thei ding le a len zia theih duh ah mi tampi a hnenah an tlawng ti tla kan siar thlak vivo leng kan hmu. Solomon nupi 700 a nei i siangpahrang phun hlir an si. Ziangtluk a lian i ziangtluk in Pathian in thlaw a suah. I cu hlei ah nusun 300 a nei bet. Kan i pawl ta cu sisehla cu ziangtin so kan ti ding tiah si lo maw? Hi a pakhat hman hi ka ruah pe tei tong na kan thi cawng nung ngal i kan nunpi ten to an si. Asinain Pathian in cuti bek kilkhawi thei dingin, cuti bek nupi nei i khuasa thei dingin Pathian in thlaw a suah ti duhnak a si. Asinain tikcu caan a rong rei tikah Solomon in thluasuah a petu, lam a hruaitu, ralnehnak a petu a Pathian mithmai zoh nawn ta lo riai. A nupi pawl i an biakmi khuazing ten um maktara pawl cu an Pathian an biakmi, khuazing an biakmi pawl an biak theinak dingah raithawinak a tuahsak i, cui a tuahsak i hlei ah a nupi pawl i an biakmi khuazing Pathian pawl kha a biak ve. I cui tikah Pathian a hnenah a lung awi lo, Pathian a parah a lung a awi lo. Solomon nupi pawl hi ziangtluk in an fim ding ka ti si lo. Pathian in fimnak khatluk a pe i lennak thawn a thuam i a kaihruai i, asinain a nupi pawl thu a thlun thotho. Ham a nupi pawl zir lo deuh ham kan thei lo. Ziangahtile kan siar thlak vivo len kan hmu. Solomon cu a nupi pawl in Pathian hnen ihsin an pialter ti rori Bible ca a ngan. Cu ruangah ECBC tlangval pawl nupi kan neih ding tikah ṭha te kan ralrin a ṭul. Cu lo maw kan ti? Cuti si lo le Pathian nung hnen mithmai rori zoh nawn lo i umtir thei cu a nupi pawl an si cu. Nunau thil mi dil thiam pawl hi le khaw tihsak lo an ṭha lo cu maw? Si lo maw, Keu? Nunau in, ziang a ti so, kanmai nu le pa hnen rori hman in kan rak hmu, kan rak thei van cu si lo maw? Nunau hi lungnem zet an si rualrual in an thil ti an cang peinak hi rak cak zet si nung ka ti. Mipa ban kawk tengteng i maw an van ti an van soi lawng hi cun seh seh ti van malte. Kan ralrin a ṭul zet. Solomon cu Pathian mithmai zoh lo i ke a kar le ve tein Pathian a parah a thinheng i Pathian in cawhpuan a pe. Solomon hin a palhnak san hi a nupi pawl ruangah ti seh a sual lo, ziangahtile Bible ah a nupi pawl in an pialtir a ti. Pathian mithmai zoh lo i ke kan kar i thil kan tuah le ve tein thluasuah in petu Pathian hnen ihsi kan don dingmi thluasuah lamhruainak pawl hi kan sunglak ṭheu si zumtu pawl hin. Cui ruangah nitin kan nunnak ah tu kan dinhmun te ke kan karnak ah David siangpahrang cu a mit duh zong a thinlung i, a mit mawi ti zong a thinlung i duh zong a taksa a hiar zenmi i ruangah Pathian mithmai a zoh lo. Solomon cu Pathian in thluasuah a pekmi neihlawn thilri ihsin Pathian hnen ihsin a pial, Pathian mithmai a zoh lo. Tuisun ni ah Pathian in thluasuah tampi in pek. A te bik ihsin a tum bik tiang hi Pathian mithmai ka zohnak ding in dawnkham pang maw? Nitin ka nunnak ah hi ka thil neihmi te hin Pathian ka biaknak ding le Pathian mithmai ka zohnak ding in dawnkham pang maw timi tla tuizan caan ah a thar in kan ruat sal kei uh. Kan thilri a fate bik ihsin a tum bik tiang Pathian thluasuah a si. Pathian mithmai zohtu, Pathian mithmai kan zohnak in dawnkhamtu a si pang ahcun hi thil ihsin ziangtin kan luat thei ding? Thlacamnak thawn ṭangin Pathian mithmai kan zoh kei uh. Thudang ah kan kar ding tuizan caan ah ka lungawi zet. Kan siapa khan in ka hnem ngai zetin in sim in than ṭheu i khawm lai phone tham zelzel tla kan um nawn lo. Si lo maw? Tuti ti ruangah ret ding si tuak lo maw? Khawm lai ah PK ei cuk cau rero tla kan um lo hi. Kan mino ṭhanso dan hi ti au. Cun khawm lai i khabe pawng let li ti vek lo. Si lo maw, kan um nawn lem lo. Hi tuizan tla i nauhak Pathian thluasuah pekmi te le fate kilkhawi har le huat suak zoh mawi lo, um dan um lo. Lungawi um zet. Hiti vek hi sim duhmi cu khawm awk lai caan te, zumtu u le nau kan pun khawm awk caan te ah tla hin Pathian mithmai kan zoh kei uh. Pathian mithmai kan zoh i kan um khawm le ve tein kan ṭhangso ding. Ziangtinkim kan tuah kan ṭuannak ah Pathian mithmai kan zoh kei uh. Zumtu u le nau, Pathian in amah zumtu, amai kawhhran mi kan si tikah kan pumkhat awknak Jesuh Khrih a si i Jesuh Khrih zoh in, Pathian mithmai zoh in ke kan karnak ah a te a tum ti um loin Pathian hnaṭuan ka si. Tuihlan ah cun Bible zoh lo siar tlai na hak tuah ding men ka rak ngai si. A rak si lo. Voi hnih khat Bible zoh lo von siar le ve tein Pathian mithmai zoh i Pathian ṭihzahnak te thawi Bible zoh lo von siar tla kan nunnak ah ziangtluk thazaang in pe, thazaang kan ngah, cahnak kan ngah timi cu von siar sin ah nan thei mai ding. Pathian thu cu a ruah ngai dan men in a theih theih lo, a thawt zia tep theih lo, a ṭhum zia khal a theih theih lo. Kanmah rori kan von tep, kan von tuah, kan von ṭuan lawngah Pathian i thu ziang vek a si. Pathian thu ziang vekin a thlum. Pathian thu um hi ziangtukin a nuam, ziangtukin a ṭha timi cu kanmah rori in kan tep kei uh. Cui ruangah mino tla kan ṭhansoh vivo theinak dingah, thu le hla lungrual te kan um theinak dingah Pathian mithmai zoh in ke kan kar kei uh. Kan kawhhran ah siseh, nubu ah va siseh, lungrual te ke kan kar vivo theinak dingah a nung kan Pathian mithmai kan zoh kei uh. Kan ron siarmi Tirhthlah tumpi 2 a fate 44 lam kan ron siar bangtukin zumtu u le nau pawl khat le khat duhdawt a ton tak tein tangdornak le thinsaunak thawn Pathian mithmai zoh in ke kan kar kei uh. Cule ve tein Pathian a sunglawi ding i kan ke karnak ziangtinkim amai lam hruainak, amai cangvaihnak a lang vivo ding. Pumpak nitin kan nunnak khalah kan tuah kan ṭuannak ah Pathian mithmai zoh tein Pathian amah pakhat ah retin kawhhran le zumtu u le nau zate in funkhawmtu ti Jesuh Khrih a sinak vekin amai mithmai zoh in ke kan kar kei uh. Ziangtinkim kan tuahnak ah amai mithmai kan zoh hmasa kei uh. Cule ve tein kan ruah ngai awk dan hi a siat hloral i Pathian i duh dan sawn Pathian mithmai kan zoh le ve tein Pathian in kanmah ah in pek i cumi thaw in zumtu u le nau khat le khat lungrualnak kan nei, kan tuah ziangtinkim ah kan cak, kan tha a tlung. Cui ruangah zumtu u le nau kan zate Pathian mithmai zoh tein ke kan kar kei uh. Thuthang ṭha kan simmi Pathian in thluasuahnak in pe sak hram seh. Amen.